Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi dan sayangi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Di atas segala nikmat yang Allah telah anugerahkan kepada masing-masing kita, terutama nikmat iman dan nikmat Islam. Terutama nikmat iman dan nikmat Islam. Kita sebutkan nikmat iman dan nikmat Islam sebab manusia tanpa iman, tanpa Islam, nilainya lebih sesat dari binatang. Begitu yang Allah sebut dalam Al-Quran dalam banyak tempat. Antara lain ayat 179 surat Al-A'raf. Antara lain ayat 12 surat Muhammad. Allah menyamakan orang-orang yang tidak beriman atau orang-orang kafir. Mereka enjoy makan minum tak ubahnya bagaikan binatang makan minum dan berseronok. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Dalam Al-Quran. Itu sebabnya memahami Al-Quran sangat mustahak. Berdasarkan pemahaman Al-Quranlah kita hendaknya bersikap. Bila sikap kita bercanggah dengan Quran, maknanya kita sedang ikut hawa nafsu yang senantiasa ditunggangi oleh syaitan. Itu sebabnya termasuk pelajaran kita pada hari ini. Apa itu wasiat Nabi Yaqub kepada putra-putranya? Topik kita pada hari ini, wasiat Nabi Yaqub alaihi salam kepada putra-putranya. Allah Subhanahu wa taala ceritakan dalam Al-Quran. Sungguh banyak pengajaran yang dapat kita ambil dalam ayat ini. Kita baca dulu 1-2 ayat untuk mendapat keberkatan. Tafsir kita pagi ini ayat 130 hingga 134 dari surat Al-Baqarah. Masya Allah. Hampir tamat. Pelajaran kita pagi ini adalah
third last. Third last. Juz yang pertama. Next week, second last. Kita akan berpindah kepada juz yang kedua. Silakan bagi yang setia mengikuti kelas tafsir, bolehlah buat pesanan melalui Shopee untuk mendapatkan tafsir juz yang kedua. Ini pelajaran third last. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man yarghabu 'an millati Ibrahim illa man safiha nafsah wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Terjemahannya, kita baca 2 ayat saja dulu dari 5 ayat yang akan kita tafsirkan insya-Allah selama 1 jam ini. Dan tidak ada yang benci kepada agama Ibrahim, melainkan orang-orang yang memperbodohkan dirinya sendiri. Dan sungguh kami telah memilihnya di dunia. Maknanya memilih Ibrahim di dunia. Dan sesungguhnya dia di akhirat benar-benar termasuk orang-orang yang saleh. Ayat berikutnya, ketika Tuhannya berfirman kepadanya, Ibrahim, tunduk patuhlah kamu. Ibrahim menjawab, aku tunduk patuh kepada Tuhan sekalian alam. Okey. Itu baru terjemah harfiah. Di mana pesan-pesan Yakub, Pak Ustaz? Itu ayat-ayat berikutnya nanti. Okey, kita terus kepada tafsiran ayat. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyebut bahwa dia telah menguji Ibrahim dengan beberapa kalimat, lalu Ibrahim pun menunaikannya dengan sempurna. Kita dah sebutkan minggu lalu, ujian demi ujian itu ditimpakan atau ditujukan kepada Ibrahim. Tidak ringan. Antara lain berdakwah kepada raja zalim zaman itu bernama Namrud, yang akhirnya dilempar dalam api. Ibrahim selamat. Di antara ujian pada Nabi Ibrahim disuruh sembelih anak sendiri. Yang ketika itu satu-satunya anak berumur 13 tahun. Disembelih. Nabi Ibrahim laksanakan. Ismail selamat. Nabi Ibrahim dengan anaknya Ismail disuruh oleh Allah membina Baitullah Ka'bah, rumah Allah, rumah ibadat pertama di atas muka bumi. Beliau laksanakan dengan baik.
Itu sebabnya di sekitar Kaabah itu ada yang namanya Maqam Ibrahim, tempat Nabi Ibrahim berdiri menyusun batu-batu untuk menjadi dinding Kaabah. Sebelahnya ada pula yang dipanggil dengan Hijr Ismail. Ini dua insan ini yang membina Kaabah. Itu pelajaran minggu lalu. Itu sebabnya di dalam diskusi baru-baru ini, ketika Ustaz digandingkan dengan seorang doktor pakar dalam pediatrik tentang COVID-19, macam mana pandangan Quran dan Sunnah, Ustaz sebut, andai kata COVID-19 ini merupakan ujian daripada Allah Azza wa Jalla, orang yang ada iman, mereka akan tenang saja. Sebagaimana tenangnya diuji oleh Allah Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya ada kaitannya antara iman dengan aman. Banyak ingat pada Allah, jiwa akan tenteram. Yang menggelabah, yang confused, itu hanya orang yang tidak ada iman dan kurang ilmu. Oleh sebab itu, ingin mendapat keamanan, bukan hanya di dunia, lebih-lebih lagi aman di akhirat. Mesti ada iman. Mesti ada ilmu. Dan ilmu yang paling utama ada 3. Ilmu tentang Allah dipanggil ma'rifatullah. Ilmu tentang Nabi namanya ma'rifatun Nabi. Ilmu yang ketiga, mengetahui selok-belok agama Islam yang dipanggil dengan ma'rifatud dinil Islam. Kita teruskan. Berikut ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pula tentang agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, yaitu agama yang mengajak kepada tauhid, yang mengajak kepada tauhid dan ikhlas dalam beramal. Ini mustahab. Tauhid. Sebabnya Nabi pernah menyebut La ilaha illallah miftahul jannah. Keyakinan tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ia adalah kunci syurga. Tauhid adalah perkara nomor 1 yang dituntut dalam Islam. Tanpa tauhid, semua amal saleh akan musnah. Sebab lawan tauhid adalah syirik. Syirik dapat memusnahkan seluruh amal saleh. Lihat Az-Zumar 65. La in asyrakta la yahbatanna amaluk. Bila kamu terlibat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Nabi Ibrahim lambang tauhid. Maksud Ustaz, ajaran utama yang beliau bawa adalah mengajak manusia agar mentauhidkan Allah. Sebuah agama yang tidak patut ditolak, agama yang dibawa oleh Ibrahim, yaitu meyakini ketauhidan Allah, adalah satu keyakinan yang tidak patut ditolak, kecuali orang-orang yang ingin memperbodoh dan menghina dirinya sendiri. Saya tidak terima agama tauhid bermakna dia telah memperbodoh dirinya sendiri. Begitu kata Allah.
dalam ayat yang kita bacakan tadi. Agama inilah yang telah diwasiatkan oleh Yakub kepada anak-anaknya. Sebagaimana sebelumnya Nabi Ibrahim telah mewasiatkan kepada anak-anaknya. Yakub menasihati pada anak-anaknya. Apa yang Yakub buat itu telah dibuat oleh ayahnya, atuknya Ibrahim kepada anak-anaknya Ismail dan Ishak. Sedangkan Yakub pula anak Ishak. Yakub pula punya anak belasan orang, antara lain Yusuf, Bunyamin, dan lain-lain. Musa pula zuriat daripada Yusuf. Daripada Musa pula, kemudian ribuan tahun kemudian muncul pula Isa. Semua mereka adalah dari kalangan Bani Israel. Sebab Yakub nama lainnya adalah Israel. Kita yang sibuk-sibuk hari ini dengan Israel, Israel, Israel. Israel itu sebenarnya nama lain bagi Nabi Yakub. Kalau ada yang berbunyi ya Israel, maknanya sama dengan ya Yakub. Wahai Yakub, ya Israel. Tapi bila diawali dengan ya Bani Israel, wahai anak cucu Yakub. Anak cucu Bani Israel. Anak cucu Nabi Yakub namanya Bani Israel. Sebagaimana Adam, atuk manusia pertama. Anak cucu Adam dipanggil ya Bani Adam. Okey, itu dari sudut bahasa. Sebelum Ustaz baca ayat pertama, iaitu ayat 130, Ustaz ingin kita faham dulu. Ibrahim yang sebelumnya Nabi Nuh 1000 tahun sebelumnya. 1000 tahun sebelum Nuh, Adam. Jadi urutannya secara garis besar Adam, manusia pertama. Kemudian Nabi Nuh 1000 tahun kemudian. 1000 tahun kemudian setelah Nuh pula Ibrahim. Okey, sekarang kita nak bincang Ibrahim. Ibrahim punya 2 orang anak. Anak pertama namanya Ismail, dari isteri keduanya Hajar. Kemudian anaknya yang kedua bernama Ishak, dari istrinya yang pertama bernama Sarah. Ismail dibawa ke Mekah, semua kita tahu ceritanya. Ishak bertempat di Palestin. Palestin, Ishak. Nabi Muhammad di Mekah. Muhammad kawin dengan Bani Jurhum, dapat bangsa Arab. Ishak di Palestin, kawin, dapat anak, antara lain namanya Yakub. Yakub punya anak. Anak-anak Yakub inilah yang dipanggil Bani Israel. Cuma barangkali ada yang tanya, jadi apa pengajaran yang dapat kita ambil, Pak Ustaz? Bukankah itu mengandung pengajaran untuk Bani Israel? No.
Kaedah dalam ilmu tafsir, al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Segala pengajaran dalam Al-Quran adalah seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Walaupun kisah ini tentang Bani Israel, tapi pengajarannya bersifat umum. Perlu diambil kira juga oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih lagi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikaitkan pula dengan Kaabah yang dibina oleh Ibrahim dan Ismail, bukan Ishak. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika disuruh agar salat pada peringkat awal menghadap Masjidil Aqsa, Palestin, beliau terus meminta, akhirnya Allah kabulkan supaya dipindahkan kiblat ketika salat berdoa ke Kaabah yang ada di Mekah, tidak lagi di Masjidil Aqsa. Apa sebab? Sebab Nabi Muhammad sangat dekat dengan atuknya Ibrahim, dengan angkelnya Ismail. Dari jalur itu datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang Arab. Okey, kita mula tafsirkan. Wa may yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin. Dan tidak ada yang benci kepada agama Ibrahim, melainkan orang yang memperbodohkan dirinya sendiri. Dan sungguh kami telah memilihnya di dunia. Antara lain memilihnya sebagai leader. Kita sebutkan sebelum ini. Ibrahim dipilih oleh Allah untuk menjadi imam. Imam, leader, pemimpin. Lalu Ibrahim ketika itu memohon, tolong bagi jugalah leader itu untuk anak cucu. Nabi jawab, aku kabulkan. Tetapi aku tidak akan bagi kepada anak cucumu yang zalim, yang tidak pandai meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu telah kita bahas. Leader yang wajib kita pilih adalah leader yang memiliki sifat utama yang ada pada Nabi Ibrahim, baru dilayakkan, baru layak dikatakan leader, yaitu orang yang mentauhidkan Allah. Apa sebab kata Allah? Bila awak pilih agama bukan agama yang Ibrahim bawa, yaitu mentauhidkan Allah, itu bermakna orang tersebut telah memperbodohkan dirinya sendiri. Yahudi mendakwa Tuhan ada anak, itu sudah rosak tauhidnya. Nasrani Kristian mendakwa Tuhan ada anak bernama Isa, rosak tauhidnya. Orang itu mau dijadikan pemimpin? No. Itu semua orang bodoh, kata Allah. Bila tidak ikut ajaran agama tauhid, itu bermakna ia telah memperbodohkan dirinya sendiri. Kita tengok sedikit dia punya sebab mengapa ayat itu turun. Diriwayatkan bahawa sebab turun ayat ini ialah bahawa Abdullah bin Salam menyeru dua orang sepupunya, yaitu anak pakciknya yang bernama Salamah dan Muhajir. Salamah dan Muhajir agar memeluk agama Islam. Untuk pengetahuannya, Abdullah bin Salam ini
dulunya beragama Yahudi, malah hafal kitab Taurat. Lalu dengan taufik Allah dia memeluk Islam. Lalu dia mengadu kepada Nabi, saya punya 2 anak saudara, satu namanya Salamah, satu namanya Muhajir. Lalu Salamah ini saya ajak dia mau memeluk Islam, tapi Muhajir tak mau ya Rasulullah. Itu ringkasnya, itu ceritanya. Satu mau, yang satu tidak mau. Lalu Salamah memeluk Islam, sedangkan Muhajir enggan memeluk Islam. Salamah dan Muhajir agar memeluk agama Islam. Abdullah bin Salam berkata kepada kedua-duanya, sesungguhnya kamu telah mengetahui bahwa Allah telah berfirman di dalam Taurat. Sebab Abdullah bin Salam ini hafal Quran. Apa kata Abdullah kepada sepupunya? Sesungguhnya aku telah mengutus kepada anak cucu Ismail seorang nabi yang bernama Ahmad. Siapa yang beriman kepadanya, dia mendapat petunjuk, dan siapa yang tidak beriman kepadanya, dia mendapat laknat. Maknanya siapa yang tidak beriman pada Islam, agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad, dia kena laknat. Siapa yang mau terima, dia akan dapat rahmat. Begitu disampaikan oleh Abdullah bin Salam kepada sepupunya. Itu tertera di dalam Taurat. Lalu Salamah memeluk Islam, Muhajir tidak. Maka sempena peristiwa itulah turun ayat tadi. Orang yang tidak ikut ajaran tauhid yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka bermakna telah memperbodohkan diri mereka sendiri. Maksud ayat di atas, ini maksud tafsirannya. Sesungguhnya agama kamu adalah agama nenek moyangmu Ibrahim. Allah seolah-olah ingin memberitahu kepada Nabi Muhammad, supaya Nabi Muhammad beritahu kepada umatnya kita, agamamu yang sebenarnya adalah agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim, yang kepadanya kamu bangsakan dirimu dan berbangga dengannya. Hadirin dan hadirat, Yahudi bangga dengan Ibrahim, Nasrani juga bangga dengan Ibrahim, musyrikin Mekah pun bangga dengan Ibrahim, yang mereka panggil Abraham. Kalau Yahudi dan Nasrani kita tak heranlah. Sebab tertera nama Abraham itu di dalam Taurat dan Injil. Betulkah Ustaz musyrikin Mekah penyembah berhala mereka juga percaya kepada Ibrahim? Yes. Itu sebabnya dari kalangan penduduk Mekah, Arab Jahiliyah, ada satu agama ini panggil dengan Hunafa. Hunafa. Hunafa diambil dari kata Hanif. Itulah dia agama pegangan Nabi Ibrahim. Makna Hanif, Tauhid. Yang tidak menyekutukan Allah. Tapi mereka telah salah dalam memahami agama Ibrahim. Sebagaimana salahnya Yahudi dan Nasrani mendakwa Tuhan itu ada anak. Uzair anak Tuhan, kata Yahudi. Isa anak Tuhan, kata Nasrani. Malaikat-malaikat anak perempuan Tuhan, kata Abu Jahal, Abu Lahab, musyrikin Mekah. Semuanya syirik. Ingin selamat, mesti yakin lam yalid walam yulad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Dia membawa agama tauhid dan mengajak agar beramal dengan ikhlas. Itu yang dibawa oleh Nabi Muhammad, sebagaimana yang dibawa oleh Nabi Ibrahim.
Bagaimana kamu boleh membenci agamanya? Wahai Yahudi, wahai Nasrani, dah tertera dalam Taurat dan Injil akan muncul Rasul akhir zaman yang akan membawa agama Tauhid. Mengapa kamu benci? Mengapa kamu memperbodoh dirimu dengan menolak agama Ibrahim dan mengambil selain Allah sebagai Tuhan dan pelindungmu yang tidak mampu memberi manfaat kepadamu atau menolak mudarat yang akan menimpamu? Ini dia kunci. Kalau kita beriman kepada Allah, hanya Allah saja yang mampu memberi kita manfaat, antara lain kesehatan, kebahagiaan hidup. Allah jugalah yang dapat menghindarkan kita dari malapetaka. Tak ada siapapun yang mampu. Itu yang membuat bila ada iman, jiwa akan menjadi aman. Di dunia, di akhirat, aman dari siksaan Allah dan neraka. Iman dan aman sangat erat hubungannya. Pagi tadi Ustaz mendengar satu kiriman dari Indonesia, penjelasan dari seorang doktor, pakar Indonesia. Pakar dalam vitamin D. Orang Indonesia kata vitamin D. Lalu dikaitkannya. Menurut beliau, yang dapat mencegah kita ini daripada COVID-19 adalah vitamin D yang paling berperanan. Bukan vitamin C. Vitamin D, kata beliau ya, Ustaz hanya dengar saja. Sehingga topik pembahasan beliau pagi tadi yang Ustaz dengar, iman, imun, dan aman. Iman, keimanan, tak kiralah dia agama apapun. Tentu saja bagi kita beriman kepada Allah. Rukun iman yang 6. Ada iman. Imun, immunity, kekebalan. Dengan makan makanan yang berkhasiat, bergizi, dengan memiliki ketahanan tubuh, tidur cukup, kalau perlu berpanas pagi-pagi, beberapa ketika, sekitar 15 minit di cahaya matahari. Bila ada iman, ada imun, ketahanan, tidur cukup, rehat cukup, Anda akan aman. Iman, imun, aman. Okey, Ustaz tak mau bincang dalam perkara yang Ustaz tidak tahu. Tapi yang jelas, Ustaz kaitkan jiwa ini akan menjadi aman, tenteram bila ada iman. Kalau ada kesehatan badan, lagilah membuat kita lagi merasa tidak bimbang sangat dalam hidup ini yang sementara. Okey, Ustaz teruskan. Kami telah memilih Ibrahim dan zuriatnya di dunia sebagai pemimpin. Nah, Allah kata dalam ayat tadi, kami telah memilih Ibrahim dan zuriat keturunannya di dunia ini sebagai pemimpin yang mendapat petunjuk. Ingin mengetahui pemimpin itu mendapat petunjuk atau tidak, dia mesti orang yang mentauhidkan Allah. Orang yang beriman pada Allah. Orang yang bertakwa kepada Allah. Dan kami pilih pula dia di akhirat sebagai orang-orang yang saleh dan mempunyai kedudukan yang istimewa, yaitu Ibrahim. Maknanya,
Bila kita ingin bahagia dunia dan bahagia akhirat, aman di dunia dan aman di akhirat, mesti jadikan Ibrahim sebagai role model. Bila tidak diragukan lagi bahawa dan tidak diragukan lagi bahawa agama yang demikian keadaannya dan begitu kedudukannya tidak mungkin akan ditolak. Agama yang macam itu kedudukannya yang boleh membawa bahagia dunia, ketenangan dunia, bahagia di akhirat, ketenangan di akhirat. Ini janji Allah. Jika demikian kedudukan agama tersebut, agama tersebut tidak mungkin akan ditolak, melainkan oleh orang-orang yang lemah akalnya. Ini yang disebut tadi, siapa yang benci kepada ajaran Ibrahim, itu bermakna dia telah memperbodoh dirinya sendiri. Mudah-mudahan boleh faham. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang. Apapun perjuangan kita di atas muka bumi, mesti agama letak nomor satu, ranking yang tertinggi, yaitu agama mentauhidkan Allah. Yang lain-lain itu semuanya di bawah, yang di atas. Mesti mengajak manusia agar mentauhidkan Allah. Di dalam ayat di atas, yaitu ayat 130, Allah SWT tidak menjelaskan tentang agama Ibrahim yang dimaksudkan. Allah tak jelaskan secara detail. Tetapi di dalam ayat-ayat yang lain, Allah menjelaskan dasar-dasar agama Ibrahim. Ini yang dipanggil dengan Quran, tafsir Quran. Nah, apa kata Allah tentang agama Ibrahim pada ayat yang lain? Ingat ya, tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Yang kedua, ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Yang ketiga, bila ayat Quran ditafsirkan oleh aqwalus sahabah, pandangan para sahabat, sebab mereka murid Nabi. Dan yang paling bawah sekali kualiti tafsir, bila tafsir ditafsirkan dengan akal semata, logika, logik. Itu yang paling bawah. Itu sebabnya hati-hati tafsiran golongan liberal. Akhirnya mereka jadi golongan yang anti hadis. Coba tengok apa kata Allah tentang agama yang Ibrahim bawa. Qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Katakanlah, benarlah apa yang difirmankan Allah itu. Maka ikutilah agama Ibrahim yang lurus. Nah, kita pula minta tunjuki kami jalan yang lurus. Dan bukanlah dia, yakni Ibrahim, bukanlah dia, Ibrahim itu termasuk orang-orang yang musyrik. No, Ibrahim sangat anti dengan syirik. Dan pada ayat lain pula dijelaskan bahawa agama Ibrahim atau agama Islam ialah agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman. Apa kata Allah? Bahawa agama yang Nabi Muhammad bawa exactly macam yang dibawa oleh Nabi Ibrahim. Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Kemudian kami wahyukan kepadamu, hai Muhammad, ikutilah, wahai Muhammad, agama Ibrahim yang lurus itu. Bukanlah dia termasuk orang-orang yang mempersekutukan Allah. Yes. Itu sebabnya Nabi Muhammad
sebelum mengajar yang lain-lain, baginda tanamkan dulu 2 kalimat syahadat. Syahadat pertama, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Syahadat yang kedua, mengakui Muhammad sebagai Rasulullah. Nah, kita sambung dengan ayat berikut. Apa kata Allah pada Ibrahim? Dan apa jawab Ibrahim? Di mana jawaban Ibrahim itu kita patut ikuti sebagai umat Muhammad. Idz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Ketika Tuhannya berfirman kepadanya, tunduk patuhlah kamu. Aslim. Aslim maknanya tunduk patuhlah kamu. Berserah dirilah sepenuhnya kamu kepadaku. Ibrahim menjawab, aku tunduk patuh kepada Tuhan sekalian alam, tanpa bangkangan. Begitu sepatutnya sikap kita. Dengan kata lain, sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah dan kami taati. Pada ayat ini Allah memerintahkan agar Ibrahim menjadi Muslim, mengakui keesaan Allah dan memurnikan ketaatan hanya kepadanya saja. Yang dimaksudkan dengan tunduk patuhlah di sini ialah tunduk dan patuh kepada agama Allah. Agama yang sesuai dengan akal fikiran serta dengan dalil-dalil dan bukti-bukti yang nyata. Agama yang akan dilanjutkan penyampaiannya oleh rasul-rasul yang datang kemudian, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya semua nabi akan bawa ajaran yang sama dengan Nabi Ibrahim. Nabi Musa, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub. Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa. Semuanya sebenarnya membawa ajaran yang sama agar mentauhidkan Allah. Hanya saja Yahudi Nasrani telah selewengkan. Akhirnya muncullah kesyirikan. Itu sebabnya Allah menyebut dalam Al-Quran, dosa yang paling besar mengatasi semua dosa adalah dosa syirik. Kita teruskan. Karena itulah Ibrahim langsung menjawab perintah Allah itu tanpa menanyakan sesuatu pun. Tanpa tanya. Begitu Allah kata aslim, tunduk patuhlah kamu kepadaku. Tanpa bertanya, mengapa saya mesti patuh kepada engkau ya Allah? No. Beliau langsung menjawab, aku tunduk patuh kepada Tuhan sekalian alam. Maksudnya, aku murnikan ketaatan dan ketundukanku hanya kepada engkau ya Allah. Seluruh wajahku, aku hadapkan kepadanya. Ibadatku, hidupku, matiku, hanya untuk Tuhan semesta alam. Itu sebabnya kata ulama tafsir, bacaan doa iftitah kita, wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Aku hadapkan wajahku, hidupku, matiku hanya kepada engkau Tuhan sekalian alam. Itu sebenarnya adalah bacaan Nabi Ibrahim yang diikuti oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serahkan jiwa raga hanya kepada Allah. Bila dapat nikmat, syukuri nikmat Allah dengan mempertingkat ibadat kepadanya. Bila mendapat ujian daripada Allah, tabah, sabar, reda, tawakal, sambil berdoa kepada Allah. Sebab yang dapat menghilangkan segala malapetaka hanya Allah. Adapun kita ambil vaksin, SOP, cuci tangan, pakai mask, jaga penjarakan, itu hanya usaha kita. Kita dah sebut dengan panjang lebar ketika membahas tentang COVID dengan Dr. Zakrul. Usaha ada dua, sebab ada dua, sebab tabi'i dan sebab syar'i. Sebab tabi'i ini seperti cuci tangan, seperti jarak, jaga penjarakan, bila lapar minum, bila sakit minum obat,
itu namanya sebab tabi'i, natural. Tapi jangan lupa ada satu sebab lagi yang namanya sebab syar'i. Sebab syar'i ini baca ayat Quran, baca doa, baca zikir ini, zikir itu, yang menurut Nabi boleh dan layak mendapat perlindungan daripada Allah. Itu namanya sebab syar'i. Tapi bila kita combinekan sebab tabi'i dengan sebab syar'i, lagi cantik. Ustaz pernah buat contoh. Bila nak naik kereta, sebelum akan keluar rumah, begitu keluar rumah, baca bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Kata Nabi, bila baca itu, kamu akan selamat pergi sampai balik. Naik motor pakai topi geledah. Topi geledah ini pula sebab tabi'i. Sebab tabi'inya, bila kita aksiden jatuh, selamat kepala. Sebab itu dapat kita fikirkan sebabnya. Pakai tali geledah. Ini sebab tabi'i. Itu sebabnya bila kita baca doa, itu sebab syar'i, kita combine dengan sebab tabi'i, pakai tali geledah atau ada balon, bila aksiden dia akan menyelamatkan dada kita dari terhantuk. Yes. Itu dia Islam. Doa saja tak boleh bila tak jaga SOP. Jaga SOP saja tak cukup kalau tak diikuti dengan doa. Kalau masih belum faham, tolong dengar balik video itu. 1.5 jam Ustaz bercakap dengan Dr. Zakrul menceritakan perkara ini. Okey, kita teruskan. Sikap Ibrahim tersebut telah pun diwasiatkan kepada zuriatnya. Ini sebagaimana yang terkandung pada ayat berikut. Ini wasiat Ibrahim. Supaya serahkan diri kepada Allah, taat pada Allah. Wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub. Ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan Ibrahim telah mewasiatkan ucapan itu kepada anak-anaknya. Ini dia. Wasiat Ibrahim kepada anak-anaknya. Demikian juga Yaqub. Ibrahim berkata, hai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagimu, maka janganlah kamu mati kecuali dalam memeluk agama Islam. Sebenarnya agama Islam, hadirin dan hadirat serta para pemirsa, semua agama yang dibawa oleh Rasul adalah agama Islam namanya. Islam membawa makna berserah diri kepada kehendak Allah. Yes, itu dia. Patuh kepada Allah. Itu yang dalam bahasa Arab dipanggil Islam. Selain Islam membawa makna damai. Di dalam ayat ini Ibrahim dan Yaqub telah berwasiat kepada putra-putranya bahwa Allah telah memilih agama ini, yaitu agama Islam, agama yang mentauhidkan Allah, untuk memeluk untuk mereka dan menganut agama ini selama-lamanya sampai mati. Sebabnya Allah menyebut, jangan hendaknya kamu mati kecuali dalam Islam. Maka janganlah kamu mati kecuali dalam memeluk agama Islam. Nah, ini ayat yang sangat cantik. Apa kata Yaqub pula? Kalau tadi wasiat Nabi Ibrahim kepada anak-anaknya, Ismail dan Ishak. Sampai kepada Yaqub, cucu. Nah, sekarang kita berpindah kepada Yaqub pula, kepada bawahannya, anak-anak cucu Yaqub. Am kuntum syuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun.
Hadirin dan hadirat sekalian serta para pemirsa yang saya hormati. Tolong fokus, tolong konsentrasi terhadap ayat ini. Ayat ini erat hubungannya dengan topik wasiat Yakub kepada putra-putranya. Ini ayatnya. Adakah kamu hadir ketika Yakub kedatangan tanda-tanda maut? Apa maksudnya Pak Ustaz? Nanti kita jelaskan. Apakah kamu hadir ketika Yakub kedatangan tanda-tanda mati? Ketika dia berkata kepada anak-anaknya, apa yang kamu sembah sepeninggalanku, wahai anak-anakku? Ketika Naza', Yakub berpesan, anak-anak, kamu nanti akan sembah siapa nak bila ayah dah mati? Mereka menjawab, anak-anaknya menjawab, kami akan menyembah Tuhanmu, wahai ayah, dan Tuhan nenek moyangmu. Lalu disebut Tuhan nenek moyang, Tuhan Ibrahim, Tuhan Ismail, Tuhan Ishak, yaitu Tuhan yang Maha Esa. Dan kami hanya tunduk patuh kepadanya. Wa nahnu lahu muslimun. Dan kami berserah diri hanya kepadanya. Muslimun. Muslimun maknanya berserah diri, taat patuh hanya kepadanya, Tuhan yang satu itu. Coba tengok. Ayat ini menyebut ketika Yakub Naza', Yakub tanya, bila ayah dah mati nanti nak, kamu akan menyembah siapa? Anak-anaknya semuanya menjawab, kami akan menyembah Tuhan ayah, yaitu Allah. Dan Tuhan datuk nenek ayah, disebut Ibrahim, Ismail, Ishak, yaitu Ilahun Wahidah, Tuhan yang Esa. Dan kepada Tuhan yang Esa ini, kami semua akan tunduk dan patuh. Itu baru harfiah. Apa tafsirannya Pak Ustaz? Kita baca dulu, nanti Ustaz jelaskan. Ayat ini diturunkan kepada orang Yahudi. Ayat ini diturunkan kepada orang Yahudi. Ustaz ulang. Ayat ini diturunkan karena orang Yahudi. Mengapa orang Yahudi yang sezaman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Orang Yahudi berkata kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kata-kata Yahudi kepada Nabi Muhammad di Madinah. Tidakkah engkau mengetahui, wahai Muhammad, bahwa Yakub di hari-hari menghadap kematiannya mewasiatkan kepada putra-putranya agar mereka memeluk agama Yahudi. Lihat, penipu. Yahudi kata kepada Nabi Muhammad, engkau tak tahu ke, hai Muhammad, datuk kami iaitu Yakub, Yakub kan nama lainnya Israel. Jadi Yahudi ni orang Bani Israel, maknanya anak cucu Nabi Yakub. Kau tak tahu ke? Patut pun tak tahu, baca pun tak boleh. Kata Yahudi. Lalu diteruskan. Kamu tak tahu ke? Atuk kami Yakub ketika dia Naza', dia tanya, dia suruh, dia berwasiat kepada putra-putranya Yakub agar mereka memeluk agama Yahudi. Sempena perkataan Yahudi kepada Nabi Muhammad itulah turun ayat tadi. Apa bunyi ayat tadi? Ayat tadi kan diawali dengan
apakah kamu ketika itu hadir ketika Yakub sedang nazak? Nah, ini Allah tamplak sekali orang Yahudi. Kamu cakap Yakub ada cakap begitu, kamu mesti masuk agama Yahudi. Memangnya kamu ketika itu hadir ke ketika Yakub nazak? Itu maksudnya pertanyaan Allah. Adakah kamu hadir ketika Yakub kedatangan tanda-tanda mati? Ayat ini menentang ucapan Yahudi yang mereka ucapan demikian. Apakah mereka hadir ketika Yakub berwasiat itu sehingga berani mengatakan Yakub beragama Yahudi atau Nasrani? Hadirin dan hadirat, tolong fikir sedikit. Di mana logiknya? Agama Yahudi itu, penamaan itu bermula daripada Nabi Musa dengan kitab Tauratnya. Nasrani pula, istilah itu muncul setelah kedatangan Nabi Isa. Macam mana pula Nabi Yakub boleh berkata, kamu nanti jangan tidak, mesti masuk agama Yahudi. Logik tak? Ustaz nak cerita sedikit. Nabi Yakub anaknya Yusuf dan lain-lain. Yusuf pernah dibuang oleh abang-abangnya yang jahat ke perigi buta di padang pasir, lalu dapat dipungut oleh kafilah dagang yang lalu dibawa ke Mesir, lalu dijual. Semua kita tahu kisah. Akhirnya dibeli oleh seorang menteri yang isterinya bernama Zulaikha. Akhirnya Zulaikha tertarik kepada Yusuf karena handsome-nya. Akhirnya Yusuf dipenjara. Okey, pendekkan cerita. Kemudian muncul Nabi Musa. Bila Nabi Musa muncul? 400 tahun setelah Yusuf. Setelah Yusuf di Mesir, Musa juga lahir di Mesir. Yang ketiga babynya lahir akan dibunuh, Allah suruh ibu Musa masukkan ke dalam kotak, hanyutkan di Sungai Nil. Betul tak Sungai Nil itu di Mesir? Dah. Yakub, Yusuf. Yusuf, Musa. Musa dapat agama, dapat Taurat. Baru muncul agama Yahudi. Setelah Musa pula, banyak rasul-rasul yang lain. Sebelum Nabi Isa. Ada yang namanya Daud, yang namanya Sulaiman, ada namanya Zakaria, ada namanya Yahya. Yahya ini sezaman dengan Isa. Jarak antara Musa dengan Isa pula 1800 tahun baru muncul agama Nasrani. Di mana logiknya? Yahudi tadi kata, no, Yakub cakap, anak-anak, jangan kamu pegang agama kecuali Yahudi. Nampak tak pembohongnya? Yahudi muncul 500 tahun kemudian setelah Yakub. Nasrani pula muncul setelah 2000 tahun lebih daripada Yakub. Tu Allah tamplak. Apakah mereka hadir ketika Yakub berwasiat itu sehingga berani mengatakan bahawa Yakub beragama Yahudi dan Nasrani? Oleh sebab itu, karena mereka tidak hadir ketika Yakub berwasiat, maka janganlah mereka mengada-adakan dengan mengatakan sesuatu yang tidak ada, seperti mengatakan Ibrahim beragama Yahudi dan Nasrani. Nah, apalagi Ibrahim itu dikatakan Yahudi dan Nasrani. Ibrahim pula atuk dari Yakub.
kisah ini hanya boleh diketahui bila orang belajar tafsir saja. Orang belajar tajwid tak akan tahu. Walau belajar tarannum. Jadi perlu kepada kefahaman. Malahan yang sebenarnya yang diwasiatkan oleh Yakub. Lihat, malahan itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Al-Quran ini Allah kata muhaimin. Al-Quran ini Allah kata muhaimin. Muhaimin ini maknanya kayu pengukur, standard. Kebenaran yang hakiki hanya ada pada Al-Quran. Bila kita belajar Quran seolah-olah kita dah belajar semua kitab-kitab yang lain sebelum ini. Taurat, Injil, garis besarnya semua ada di dalam. Maksud Ustaz, Quran, Taurat dan Injil yang original. Ceritanya semua ada dalam Quran secara garis besarnya. Atas sebab itu Quran dipanggil Al-Muhaimin. Itu untungnya kita belajar tafsir. Nah, ada satu lagi perkara yang sangat penting. Malahan yang sebenarnya yang diwasiatkan oleh Yakub ialah, ini, betul tak semua yang ada dalam Quran adalah benar belaka? Yang ditanyakan oleh Yakub itu apa kepada anak-anaknya? Yang diwasiatkan oleh Yakub kepada anak-anaknya, putra-putranya, agar putra-putranya menyembah Allah, Tuhan yang Maha Esa, agar mereka menganut agama Islam, agama yang dianut oleh Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Isa dianut dan dianut oleh para nabi. Tuhan yang Maha Esa. Cuma sedikit selingan. Cuma walaupun ini selingan, dia mengandung pengajaran yang sangat bagus. Ustaz pernah mendengar ceramah dari satu orang ustaz dari Indonesia. Lama dulu. Ketika beliau menafsirkan ayat ini. Kata beliau, perkataan Yakub ketika nazak kepada anaknya. Coba tengok. Idz qala li bani, ingatlah ketika Yakub berkata kepada anak-anaknya, apa? Bunyi perkataannya. Bunyi wasiatnya. Ma ta'buduna min ba'di. Ma ta'budun. Kamu akan beribadat kepada siapa wahai anak-anakku setelah aku mati? Ma ta'budun. Kata ustaz tersebut yang ustaz dengar. Yakub tidak tanya kepada anaknya. Ma ta'kuluna min ba'di. Apa yang kamu akan makan nak bila ayah nanti dah mati? Bukan ma ta'kulun, akal itu makan. Ibu-ibu dan bapa sekalian, tolong fikir, kita termasuk orang yang ikut pesanan Nabi Yakub ke? Atau yang satu lagi, yang perlu kita bimbangi setelah kematian kita, anak nanti akan sembah siapakah? Atau yang banyak kita fikirkan, macam mana kamu nak hidup nanti, nak makan, nak minum? Setuju atau tidak? Majoriti manusia hari ini yang difikirkannya, ya Allah, nanti anakku nak hidup macam mana ya? Dia belum ada pekerjaan tetap, dia belum ada rumah, dia belum ada kereta, dia belum ada motor. Itu saja dalam fikiran ibu bapa kebanyakan pada hari ini. Bukan yang difikirkan macam mana akidah anak, macam mana ibadat anak. Ustaz hanya nak menyampaikan saja. Sekedar nak membuka minda.
Orang yang beriman yang dia bimbang kalau anaknya, cucunya tidak taat pada Allah, tidak beribadat pada Allah. Bukan masalah makan minum. Bukan masalah ada rumah, ada kereta, ada pekerjaan tetap, punya income yang banyak. No. Sebab Allah dah jamin. Tidak ada satu pun binatang melata di atas muka bumi kecuali aku jamin rezekinya asalkan mereka itu berusaha. Mengapa tidak bimbang sangat? Itu sebabnya orang-orang yang panjang akalnya, duit yang ada dia selalu sedekah untuk masjid, untuk tahfiz, untuk anak yatim, untuk bantu orang. Sebab itu yang dia akan dapat nanti. Bukan apa yang dia tinggalkan. Yang selalu ibu bapa tinggalkan atau fikirkan, ya berapa ratus ribu ya saya mesti tinggalkan kepada, ada rumah tak, ada kereta tak, saya mesti fikirkan untuk saya tinggalkan. Bagus, bagus. Tak salah. Tapi sayangnya lalai untuk memikirkan setelah kita mati nanti, macam mana agama anak? Bukan tentang ekonomi anak. Ini pengajaran. Sekali lagi, yang Yakub tanya sebagai lambang orang beriman, ma ta'buduna min ba'di. Kamu nak beribadat pada siapa nak setelah ayah mati? Bukan yang ditanya, kamu nak makan apa nak? Ustaz sekedar mengulangi saja sebab ceramah itu cukup berkesan walaupun sudah puluhan tahun ceramah itu Ustaz dengar. Itu sebabnya Ustaz selain sekolahkan anak, cucu, sekolah-sekolah akademik, tapi unsur-unsur agama juga mesti ditanamkan. Mesti ditanamkan. Sebab yang boleh tolong kita nanti di akhirat hanya anak-anak yang soleh. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Itu adalah umat yang lalu. Allah sebut, itu kisah umat yang lalu. Baginya apa yang telah diusahakannya. Dan bagimu apa yang sudah kamu usahakan. Dan kamu tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang apa yang telah mereka kerjakan. Nah, ayat ini pun mengandung pengajaran yang banyak. Ustaz baca. Ayat ini menjelaskan bahawa sudah menjadi sunnah Allah, ketetapan Allah ke atas hamba-hambanya bahawa seseorang tidak akan dibalasi kecuali karena usahanya dan amalannya. Mereka tidak akan ditanya kecuali berdasarkan apa yang mereka usahakan dan amalkan. Sebagaimana seseorang tidak akan disiksa karena dosa yang dilakukan oleh orang lain. Amal masing-masing. Oleh itu sikap Yahudi yang mendakwa mereka pengikut ajaran Ibrahim dan agama nabi-nabi terdahulu hanya dakwaan kosong dan hanya di mulut saja dan tidak membawa makna apa-apa dan sia-sia belaka. Tak ada hujah, tak ada dalil langsung. Itu sebabnya agama Islam bukan agama cakap-cakap. Islam agama dalil. Dan dalil yang utama Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya setiap kita mesti melihat, hendaknya setiap kita melihat keadaan masing-masing. Apakah termasuk ke dalam golongan yang layak terhindar dari azab Allah atau sebaliknya. Kesimpulan,
Sedikit kesimpulan. Harap sabar. Pertama, orang yang benci terhadap agama Ibrahim hanyalah orang yang telah terlalu memperturut perasaan hasad dan dengki. Semua kita tahu, Yahudi Nasrani tidak mau terima Muhammad karena dengki. Sebab Muhammad bukan zuriat Israel atau Yakub. Karena itu mereka berpura-pura seperti orang yang tidak mengetahui untuk menutup rasa dengki dan dendam mereka. Itu dia motif utama Yahudi cakap macam itu. Yang kedua, Allah telah mengangkat Ibrahim sebagai seorang nabi dan rasul dan telah menjamin bahwa Ibrahim termasuk orang-orang yang saleh. Sebab itu kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau ingin tergolong ke dalam golongan orang yang selamat dunia akhirat dan jadi orang yang saleh, kita mesti ikut jejak langkah Nabi Ibrahim. Sebagaimana yang telah diikuti oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, mengapa kita ketika membaca tasyahud akhir atau tahiyat akhir, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya Allah, berilah kesejahteraan, keselamatan kepada Nabi Muhammad dan ahli keluarganya sebagaimana engkau telah beri keselamatan, kesejahteraan kepada Ibrahim dan ahli keluarganya. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ya Allah, berilah keberkatan kepada Nabi Muhammad dan ahli keluarganya sebagaimana engkau telah beri keberkatan kepada Ibrahim dan ahli keluarganya. Pertanyaan, mengapa Ibrahim? Tidak yang lain. Kolben ulama. Karena kedekatan agama yang Nabi Muhammad bawa sangat dekat dengan agama Nabi Ibrahim. Yang paling utama, masalah mentauhidkan Allah, Tuhan yang Maha Esa. Itu jawabannya. Nabi-nabi lain juga macam itu, membawa tauhid semuanya. Tapi sejarah Nabi Ibrahim ini dan kaitannya dengan Yakub, dengan Ismail, Ishak, Yakub, semuanya sangat dekat sehingga Nabi Ibrahim dipanggil dengan Abul Anbiya wal Mursalin. Ibrahim itu adalah bapa semua nabi dan semua rasul. Yang ketiga, Ibrahim mematuhi perintah Allah dan menyatakan tunduk dan patuh kepada Tuhan semesta alam. Perintah Allah itu diwasiatkan pula kepada anak cucunya dan kaum muslimin agar menganut agama Islam. Yes. Keempat, wasiat Yakub yang sebenarnya ialah agar putra-putranya menganut agama Ibrahim, agama bapa mereka, yaitu menyembah Allah yang Maha Esa. Sebabnya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut afdalul zikri la ilaha illallah. So, baik-baik zikir adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah itu dipanggil apa? Kalimat tauhid. Mengesakan Allah. Malah dikatakan sebagai kunci syurga. Orang yang tidak mentauhidkan Allah, jangan haraplah akan masuk syurga. Nah, yang terakhir, setiap manusia bertanggungjawab dan mendapat balasan. Coba fokus sedikit tentang poin ini. Apa dia, Pak Ustaz? Setiap manusia bertanggungjawab dan mendapat balasan sesuai dengan usaha dan amal mereka. Mereka tidak bertanggungjawab terhadap usaha dan amal orang lain. Kalau Ustaz boleh buat contoh. Pak Ustaz, selama ini saya ikut ajaran nenek moyang. Tapi setelah saya belajar Quran dan Sunnah dari ustaz yang lain, banyak ternyata amalan nenek moyang itu bercanggah.
dengan Quran dan Sunnah. Apakah saya patut turuti juga amalan nenek moyang? Atau saya mesti merubah? Jawabnya, semua kita tahu syarat amal diterima ada dua. Bagi kita umat Islam, ikhlas lillahi ta'ala dengan makna mentauhidkan Allah. Sangat anti dengan syirik. Yang kedua, cara beramal kepada Allah mesti ikut cara Rasulullah. Kita dah jelas berkali-kali bab ini. Bila ternyata ajaran nenek moyang dulu ada unsur-unsur syirik, suruh pakai tangkal lah, suruh baca ini, baca itulah, suruh minta kepada inilah, suruh pergi ke bomo lah bila ada barang yang hilang. Rupanya tak boleh, Pak Ustaz. Anda mesti tinggalkan ajaran nenek moyang. Nenek moyang dulu suruh salat macam ini, salat macam ini. Sebenarnya Nabi buat tak macam itu. Saya perlu ikut cara Nabi ke? Yes, awak mesti robah ikut cara Nabi. Timbul pertanyaan lagi. Nah, kalau begitu nenek moyang dulu tu masuk neraka semua ya Pak Ustaz? Nah, hati-hati jawaban ini. Hati-hati terhadap soalan ini. Nenek moyang zaman dahulu, mereka memahami Islam ikut cara mereka. Guru-guru 50 tahun, 70 tahun yang lalu tidak sebagaimana guru hari ini yang lulusan daripada India, lulusan daripada Jordan, yang lulusan dari Al-Azhar, lulusan dari Arab Saudi, lulus daripada Syria. Mereka dah banyak tahu tentang Al-Quran, tafsir Quran, tadabbur Quran, hadis Nabi. Dapat membezakan hadis sahih dengan hadis yang dulu nenek moyang kita tidak ada guru yang mengajar. Atas dasar itu, andai kata mereka terbuat syirik, terbuat bid'ah, dimaafkan oleh Allah. Karena mereka tak tahu. Anda hari ini terdedah dengan ilmu pengetahuan, tafsir Quran, hadis Nabi, derajat hadis, semuanya terdedah. Lalu mau juga ikut cara lama, padahal dalil sudah didedahkan, tiada maaf bagimu. Tiada maaf bagimu. Sebab kamu sudah tahu. Mungkin timbul pertanyaan, alah kalau begitu menyesallah Ustaz, ikut kelas Ustaz. Jadi tahu pula. Terserah. Kita hendaklah berfikiran positif. Ini yang dimaksudkan. Amalan orang dulu untuk orang dulu. Amal sekarang ni untuk kamu, amal sekarang. Sesuai dengan awak punya knowledge. Awak dah belajar Al-Asma'ul Husna, awak dah belajar Al-Quran, tafsir Quran, awak dah belajar ke arah memahami Quran dan Al-Hadis, awak dah belajar akidah, awak dah belajar wasiat, awak dah belajar bagaimana menjawab soal mukar wa nakir, awak ada kitab munajat Ahlu Sunnah wal Jamaah, awak ada wirid pagi dan petang. 50 tahun yang lalu tak ada semua kitab ini. Mereka semua dimaafkan oleh Allah. Kita doakan mudah-mudahan tempat mereka syurga. Mereka terhindar daripada azab kubur. Karena mereka dalam keadaan kondisi zaman itu. Berbeza dengan kondisi hari ini. Itu maksud ayat. Bagi mereka amal mereka. Bagi kita amal kita. Sesuai dengan knowledge yang kita miliki. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah,
Ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami pemimpin yang bertakwa, yang takut kepadamu, sehingga mereka akan bawa kami ke arah mentaati-Mu dengan sebenar-benarnya. Hindarkan kami, ya Allah, daripada malapetaka, apakah wabak atau bala atau penyakit yang berjangkit, khasnya COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami. Lebih-lebih lagi, angkatkanlah COVID-19 daripada ahli keluarga kami dan jamaah kami, tak kira di mana mereka berada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.